ass d'Schëfflenger Kriibshëllef gegrënnt ginn? D'Schëfflenger Kriibshëllef ass am Mäerz 2020 gegrënnt ginn an et war u sech eng Idee vun eisem deemolege Buergermeeschter, vum Paul Weimerskirch, well mer dat Joer virdrun den Télévie haten an do huet de Paul gemengt, dat wier awer schued, wa mer elo giffen e puer Joer näischt maachen, da giff erëm Télévie op Schëffleng kommen. An du huet e mech elo gefrot, ob ech Interessen hätt, eng wéi Télévie, sou eppes Ähnleches ze grënnen. Bon, d'Iddi ass dann do komm, datt mer gesot hunn, mir kënnen eis jo net Télévie nennen, mir nennen eis da Schëfflenger Kriibshëllef. A mir si gegrënnt ginn 14 Deeg ier d'Pandemie ugaangen ass, dat ass am Mäerz gewiescht. An leider ass et dann no no 14 Deeg war et da schonn eriwwer, well wéi gesot de Lockdown, an do konnt mer näischt méi maache bis Enn des Joers, bis dann déi ganz Saach emol e bësse méi opgehuewe ginn ass. A mir hunn richteg duerchgestart 2021. Där ënnerstëtzt Forschungsprojekter. No wéi enge Kritäre ginn déi erausgesicht? Bon, Kritären aussichen, mir ënnerstëtzen haaptsächlech den HIL vun Esch, also den d'Uni, an déi Suen, déi mer do erakréien, déi ënnerstëtze mer si duerch finanziell Ënnerstëtzung, natierlech duerch Kafe vu Mikroskopen oder aner technesch Geräter, wat si brauchen. Wéi finanzéiert Dir Iech? Finanzement gëtt natierlech gemaach, dem klassesche Basis ass Memberskaarte verkafen, dann natierlech och Donen. Do si Leit, déi hunn 80 Joer oder 50 Joer oder Sëlwerhochzäit, déi soen, hei anstatt dass mer e Kaddo maacht, mir wëllen de Schëfflenger Kriibshëllef da maachen, well déi Sue si gutt ugeluecht bei deenen an déi maachen och eppes fir déi Leit, déi am déi Kriibs hunn, déi och doranner betraff sinn. Da kënnt natierlech dat Klassesch kënnt dobäi, dass mer iwwer Organisatiounen, White Dinner wéi mer maachen. Mir maachen, dass mer Europa Donner Lëtzebuerg ënnerstëtzen, dat ass duerch mer en Trëppeltour maachen. Mir maachen Aktiounen wéi elo hei zu Schëffleng mam Peter Bull, dass mer elo dat zesummen, dat ass déi éischt Kéier wou mer dat maachen, wat a mengen Aen e Succès wäert ginn an ech sinn och iwwerzeegt dovunner. D'Wieder ass excellent, kann also jiddweree soll roueg heihinner kommen, fir Iessen a Gedrénks ass gesuergt, eng Partie Bullen ze maachen, dat ass wierklech eng flott Saach. An dann natierlech och Hu mer och mat Autoen, dass mer esou Baptême maachen, déi dann awer och, wou d'Leit da bezuelen an och erakréien. An natierlech wëll ech och dobäi soen, dass mer och privat Leit hunn, déi och Organisatioun, Saachen organiséieren, déi mer dann och eis zegutt kommen, déi Suen, déi mer dann weider finanzéieren fir Forschungsprojekter. Hutt Dir schonn eng Idee, wou elo d'Spendenaktioun vun dësem Turnéier higeet? Nach net honnertprozenteg, dat kënnt awer. Mir hunn elo virun 3 Woche bei der Generalversammlung hu mer schonn zwee Schecker erëm erausginn. Dat waren zwee Schecker à 4.000 Euro. Den éischte war un d'Fondation Cancer, wou mer eng Famill ënnerstëtzen, déi duerch an deem räiche Lëtzebuerg eng Kriibserkrankung finanziell Problemer kritt hunn. An déi zweete Scheck ass natierlech och erëm an d'Fuerschung gaangen, den HIL ass natierlech erëm gaangen. Déi Aktioun, déi mer haut hei starten, zesumme mam Bulleclub, wou mer och nach eng Kéier e grousse, grousse Merci soen, déi gëtt am Hierscht am Kader vun eiser Konferenz, déi dëst Joer iwwert den Daarmkriibs ass, déi ass am Enn Oktober, an datt mer do Och erëm Sue spenden un Aktiounen. Dat ka lo Iloclon sinn, dat kann elo sinn en Häerz fir kriibskrank Kanner, dat kann awer och palliativ sinn, Omega 90, dat kann dat sinn, dat kann alles dat sinn. Dat wësse mer net. Dat gëtt am Laf vum Joer, gëtt de Comité, kucke mer eis dat un an dann décidéiere mer dann am Comité zesummen, wou déi Suen dann hikommen. Dat ass awer dat, Enn des Joers gëtt dann och erëm Suen esou zwëschent 3 a 4.000 Euro, wou mer do och necke weider spenden. Där existéiert schonn all déi Joren do. Wivill Suen hutt Där entretemps gespent? Entretemps kann ee soen, mir hu jo elo enke dëst Joer 8.000 Euro bis elo gespent, wäerte mer wäit iwwer 40.000 Euro gespent hunn. Wann alles gutt geet, komme mer vläicht, knacke mer dëst Joer déi 50.000, dat wësse mer net. Mir soen ëmmer am Ufank, jo, mir maachen ëmmer e bësse méi kleng an dann Enn des Joers hunn d'Leit sinn dann iwwerrascht an soen, wow, dat do ass awer wierklech flott, wat Der erëm gemaat hutt. A wéi enger Form ënnerstëtzt Dir d'Schëfflenger Kriibshëllef? Jo, wou den Här Kuhn Georges un eis getrueden ass, u Peterbull, hu mär geduecht, dat ass eng ganz gutt Saach, dass mär do kënne matmaachen. Do si mär och frou, fir dat do nëmme matzemaachen. An du hu mär och am Comité décidéiert, fir hinnen e gudden Don gemaach vu 500 Euro. Alles, wat heibausse giess gëtt a giess gëtt an Kuch an alles, dat geet alles u d'Schëfflenger Kriibshëllef. A wat an der Buvette, dat gëtt dann alles u Peterbull. Awer do drop si maache mer och en Don vu 500 Euro. Mat der Organisatioun vum Turnéier, wéi funktionéiert dat? Majo, d'Leit gi fir d'éischt bezuelen, da kréie se esou e Bändchen an da komme se hei an de Büro sech umellen an dono organiséiere mär den Turnéier. Dat heescht, a wéi enger, wéi enger Form organiséiert Dir dat? Ma dat leeft iwwer de Computer, et ass zoufalls gëtt geloust. All Ekipp huet eng Nummer an da gëtt déi geloust, déi géint déi an da gëtt herno Gewënner géint Gewënner. Wéi ass déi Idee hei zustane komm? Wéi hutt Dir Iech fonnt, fir dat ze organiséieren? Ma mir hunn eis fonnt, well dëst Joer war et esou, well keng Braderie stattfand, do hu mer gesot, mir missten awer iergend eppes aneschters hunn am Fréijoer. An do hu mer am Comité driwwer geschwat an well ech och hei am Veräi sinn a Member sinn, hu ech gesot, ma komm mir maache mol eppes zesumme mat engem anere Veräin zesummen. An dat war eben do de Peterbull. An do hunn ech dann de Marco an verschidde Leit, déi och am Comité sinn, drop ugeschwat an si hunn dat direkt fonnt, dass dat eng genial Idee ass, well wéi gesot, Kriibs betrëfft ons all a jiddwereen an der Famill a Frëndeskrees hat schonn eng Kéier e Member, deen u Kriibs erkrankt ass. An si hunn et direkt honnertprozenteg voll, hire Comité huet eis domat och direkt honnertprozenteg ënnerstëtzt an do ass déi Saach esou un d'Lafe komm. Et ass déi éischte Kéier a wéi ech eis alleguer kennen, ass et net déi leschte Kéier. Firwat och net, kann een dat déi nächst Joer bäibehalen. D'Wieder, wéi gesot, ass am Rendez-vous an ech sinn och iwwerzeegt, dass et do wäert klappen. Ma an dëser Aktioun, déi mer elo haut de Mëtten hei starten, soen ech eng Kéier ganz, ganz grouse Merci un de Peter Bull fir och dee generéisen Don, dass se och eis vu 500 Euro ënnerstëtzen. Dobäi wëll ech awer och e grouse Merci soen Eni srl, déi eis och nach eng Kéier mat 500 Euro och ënnerstëtzen, soudass mer schonn mat 1.000 Euro haut de Mëtten hei ufänken. An ech hoffen, dass jiddwereen, deen hei ass, zefridden ass. D'Wieder ass um Rendez-vous, kommt heihinner an dass dee Beschte soll gewannen. Et ass zwar keen Turnéier, jiddweree soll Spaass un der Saach hunn, et ass fir eng gutt Aktioun. Villmools Merci nach eng Kéier Marco an dann Gär geschitt. An och un de Sponsor. Merci.